Halo Rogers, dimanapun kalian berada, semoga kalian sehat selalu, diberi rezeki yang lancar dan sukses selalu apa yang kalian cita-citakan. Nah, di sini aku Roger mau memodusin orang pacaran. Aku nanti cerita kalau misalkan aku ini ditinggal selingkuh sama pacar. Sakit kan? Ya sakit lah. Nanti aku nyanyiin ke orang yang ada di sekitar sini pakai lagu Cinta Dalam Doa ke orang pacaran. Dijamin baper coy. Makanya kalau misalkan kalian baper, langsung share sebanyak-banyaknya, oke? Langsung saja kita ke videonya, yo. Berakhirlah sudah cerita kita setelah sekian lama berpisah. Kau hadirkan dia dalam cerita yang hanya menyisakan luka. Ada teman-teman, yoi, sekarang kita ngeprank lagi coy, ngeprank orang pacaran di sekitar sini. Bagaimana reaksi mereka? Langsung saja kita berangkat. Halo, aku mau nyanyi boleh nggak? Boleh, mau nyanyi. Santai-santai. Aku mau nyanyi buat itu, boleh? Nyanyi, nggak apa-apa. Oh berakhirlah sudah cerita kita berdua lama berpisah yang hanya isakan luka. Ulang. Maaf, jangan takut. Ini yang takut. Oh, sorry ya mengganggu. Aku mau nyanyi. Coba ya. Tadi belum pakai bismillah mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Berakhirlah sudah cerita kita setelah sekian lama berpisah. Kau hadirkan dia dalam cerita yang hanya menyisakan maka lakukanlah itu. Tanpamu ku yakin bisa ikhlas ku mencintaimu.
mukul kok. Aku cuma pengen nyanyi sama kalian. Kalau misalkan perasaanku ini lagi galau kan, aku tuh punya pacar. Cuman pacar aku selingkuh sama orang lain gitu kan. Sakit banget kan. Iya makanya. Iya harus sabar. Kalau tahu lagu ini nyanyi bareng ya. Makanya daripada ntar melakuin hal-hal yang negatif kan, mending ngibur orang gitu kan. Pakai lagu yang sesuai dengan hati gitu. Bener, daripada mabuk atau yang lain lah. Makanya ngibur orang gitu. Biasin gitar. Iya. Tahu lagi lah nyanyi. Jika menyakiti aku bisa membuatmu bahagia, maka lakukanlah itu. Tanpamu ku yakin bisa. Ikhlasku mencintaimu, ikhlasku kehilanganmu. Semoga kau bahagia dengan pilihanmu itu. Kau bersama dia, aku bersama doa. Cuman bisa berdoa, tapi aku cinta banget sama dia. Ya udahlah, gimana lagi kan? Tenang aja, jodoh mah dah Gak akan kemana ya. Bener. ikutin aja kan. Ya udah, aku mau nyanyi lagi ke orang. Makasih Mam ganggu waktunya. Mau kemana? Kalian sadar gak dari tadi? Sadar gak dari tadi ya aku ngapain? Itu lagi direkam. Oh, di pojokan. Gak tahu ya kalau direkam ya. Malu Ya. Santai. Nanti diupload. Iya. Nanti diupload di Zan Film. Zan Film YouTube-nya. Oke. Diupload di YouTube. Gak apa-apa kan diupload kan? Gak apa-apa. Siap. Mantap. Maaf mengganggu waktunya tadi. Lagi asik-asik ngobrol kan. Gak lagi nyantai. Maaf ya Kak. Kalian sadar nggak? Kalian sadar nggak dari tadi aku ngapain gitu? Itu ada kamera itu di pojok. Pojokan itu. Apa? Buat gini ya. Buat di YouTube nanti. Maaf ya ganggu waktunya gitu. Bikin channel YouTube atau gimana? Iya, udah punya channel YouTube sih sekarang. Dari lama? Udah 7 bulan ini. Apaan namanya? Zan Films. Bisa dicek sekarang lah. Zan Films. Tadi Kirain ngapain? lagi foto-foto atau apa? Oh, lagi foto-foto. Tapi ternyata lagi ngerekam. Iya. Kakak asli mana? Saya di sini sih. Asli sini. Sama? Kepri. Kepri itu mana? Kepulauan Riau, Batam. Oh, Batam. Mantap. Merantau ke sini? Iya. Kuliah. Lagi kuliah? Iya. Sama, aku juga lagi kuliah ini. Skripsian tapi. Oh iya. Nah, itulah videonya. Bagaimana menurut kalian? Kalian baper nggak? Oh, aku sendiri baper banget tadi nyanyiinnya. Pakai menghayati gitu. Gimana ya kalau misalkan punya pacar, diselingkuhin? Waduh, sakitnya tuh. Sakitnya tuh di sini. Anjay. Yoi. Maaf ya suaranya biasa-biasa aja karena bukan musisi. Gua cuman menghibur kalian semuanya aja, oke? Dan maaf, gitar kemarin yang kotor-kotor ininya pecah, makanya nggak dipakai, makanya pakai gitar ini lagi. Tapi santai, masih bagus lah. Jadi terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa share ke teman-teman kalian. Christmas.